Уый хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, эфиры нӕ радон алӕвӕрд Ирыстоны культурон бынтӕ. Абон алӕвӕрды нӕ фӕнды сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны историйыл ӕрдзурын. Ныр ӕвдӕзӕ фылдӕр сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуан лӕггад кӕны Ирыстоны адӕмӕн. Йӕ ахуыргӕнджытӕ сӕ фӕлтӕрддзинад рӕдауӕй лӕвар кӕнынц кӕстӕр фӕлтӕрӕн. 1935 азы Хуссар Ирыстоны гом ӕрцыд сывӕллӕттӕн, уӕд ӕй хуыдтой афтӕ, Дом пионеров. Кӕд фӕндзай-ӕртыккӕгӕм азы дыууӕ хатӕны йеддӕмӕ сын нӕ уыди, уӕд азтӕ куыд цыдысты, афтӕ сӕ куысты уавӕртӕ дӕр ивтой ӕмӕ рахызтысты сты, ныртӕккӕ кӕм кусӕм, уырдӕм йӕ зӕронд хаймӕ. Зӕронд хай ныртӕккӕ, хъыгагӕн, нал и, пырхгонд ӕрцыд, фӕлӕ уым галуаны историимӕ бирӕ цыдӕр хъуыддӕгтӕ баст сты. Фӕзонгӕ сӕ кӕнӕм аивады сусӕгдзинӕдтимӕ. Бирӕ хатт вӕййы афтӕ, ӕмӕ сывӕллон тынг къӕмдзӕстыг вӕййы, фӕлӕ махмӕ райхӕлы ӕмӕ дзы райгуыры ӕцӕг артист. Ныртӕккӕ нӕ театры сценӕйыл цы ӕрыгон фӕсивӕд хъазы, уыдон иуылдӕр ацыдысты галуанӕй ӕмӕ сӕ абон мах стӕм сӕрбӕрзонд. Мӕхӕдӕг ацы галуанмӕ кусынмӕ ӕрбацыдтӕн, куыддӕр пединститут фӕдӕн, афтӕ. 1987 азы, 37 азы кусын ацы куыстуаты ӕмӕ дзы тынг райгонд дӕн ацы куыстӕй. Сӕрӕй куы рбацыдтӕн, уӕд уыдис хуымӕтӕджы къорд, аив касты къорд уыди ирон ӕвзагӕй. Тынг дзӕбӕхӕй хъуыды кӕнын, фыццаг куы рбацыдтӕн куыстмӕ, уӕд дзӕнӕты бадинаг Венера Николаевичы скуыста уӕд директорӕй, нӕ сӕргълӕууӕг уый уыд, уый мӕ райста куыстмӕ. Диссаджы хорз адӕймаг уыди, фӕлмӕн адӕймаг. Куы йӕм ӕрбацыдтӕн, уӕд тынг тарстӕн, зын, куыд мӕ, цытӕ мӕ фӕрсдзӕни, куыд уыдзӕни, цы уыдзӕни. Ай мын ракъахта, цытӕ мӕ бон у. Нӕ фехъуыста зарынмӕ рӕхсынтӕ, цыдӕртӕ. Ирон хайад кӕй фӕдӕн институты. Тынг ӕй уарзтон, тынг хорз адӕймаг уыд. Ӕмӕ уыцы хайадмӕ снысан кодтой. Радтой мын къорд, ӕмӕ куыстон семӕ. Фылдӕр цӕттӕ кодтам бӕрӕгбонтӕм ирон ӕмдзӕвгӕтӕ, уыдис нын сценкӕтӕ. Мӕнӕ ныртӕккӕ цы Карсанты Гурам фӕйлауы эфиры, уый дӕр мӕм ма цыди. Мӕ бирӕ ахӕм дзӕбӕх лӕппутӕ мӕ чызджы тынг цӕварстон. Стӕй афтӕ рауади хабар, ӕмӕ зарджытӕ фыссын дӕр райдыдтон, мӕ мын радтой вокалон къорд. Аив касты къорд дӕр мӕм уыд, мӕ вокалон къорд дӕр. Бирӕ зарджытӕ сахуыр кодтон, тынг бирӕ сывӕллӕттӕ мӕм цыд вокалон къордмӕ. Ныртӕккӕ дӕр бирӕ сты, ныртӕккӕ дӕр мӕм дзӕбӕх цӕуынц. Уый цӕуыл дзурӕг у, ирон сывӕллон уарзы ирон зарӕг, ӕмӕ уый тынг ӕхсызгон хабар у, куыд мӕнӕн, афтӕ, ӕвӕццӕгӕн, алкӕмӕн дӕр. Тынг мӕ фӕнды, куы апарахат уаид ирон зарӕг нӕ фӕсивӕды хсӕн. Хорз у фӕсарӕйнаг зарӕг дӕр, уырыссаг зарӕг дӕр, фӕлӕ нӕхи зарджытӕ куы нӕ зарӕм, ӕмӕ нӕхи взагыл куы нӕ дзурӕм, ӕмӕ куы нӕ архайӕм, уӕд нӕ сомбон мӕгуырау у. Ардӕм куы рбацыдтӕн, ӕд ӕрбаййӕфтон замманайы коллектив, тынг хъарм коллектив, тынг хъарм адӕм. Ныридӕгӕн дзы бирӕ аивгъуыдтой, бирӕтӕ нал сты не хсӕн. Венера Николайы чызг, дзӕнӕты бадӕт. Хъӕцмӕзты Венера Владимиры чызг, дзӕнӕты бадӕт. Джиоты Филипп Иосифы фырт, Маргалита Дзициала Михайлы чызг. Бынтон ӕвзӕнгтӕ дӕр нӕма цыдис. Цоциты Светлана, Тедеты Зарема, бынтон раджы Лохты Джульетта. Зӕрдӕ тынг фӕрысти, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Тынг, тынг адджын уыдтӕн семӕ. Уӕддӕр кӕй ӕрбаййафай куыстуаты, уыдонимӕ дын бынтон ӕндӕр ахастытӕ и. Абон дӕр ма чидӕртӕ кусы. Мӕ мын тынг ӕхсызгон у. Бирӕ нын фӕцӕрӕд, мӕ фылдӕр фӕкусӕд не хсӕн. Хъӕцмӕзты Венера Владимиры чызгы кой ракӕндзынӕн. Нӕ уымӕн ӕмӕ мӕ фыццаг ахуыргӕнӕг ам уыдис уый. Тынг фӕлмӕн мӕ айста, ӕрбадын мӕ кодта, хайадмӕ цы фарстатӕ хауы, уыдӕттыл мын ӕрдзырдта. Мӕнӕ афтӕ кусӕм, мӕнӕ спектакльтӕ дӕр февӕрӕм, бӕрӕгбонты нӕ хъӕудзӕни сценаритӕ дӕр фӕфыссӕм. Ӕмӕ, дам, дӕхиуыл кус, ӕмӕ, дам, чи зоны, сомбоны сценаритӕ дӕхӕдӕг фыссай. Мӕ растдӕр афтӕ рауад, йӕ бон ам режиссеры бынаты дӕр уый фӕрцы бадынц. Аив литературӕйы сусӕгдзинӕдтыл дӕр дзырдтам. Аивадон касты къордӕн нӕ уыди, ӕмӕ куыд кӕсын хъӕуы, мӕн ацы ӕмдзӕвгӕ куыд бакӕсис? Мӕ мын стӕй барахст кодта, нӕ, мӕн ам фӕхъӕрдӕр кӕнын хъӕуы хъӕлӕс, мӕн ам та сындӕгдӕрӕй хъӕуы кӕсын. Хъыгагӕн, махӕн нӕ институт ахӕм предмет нӕ уыдис, аив касты предмет. Мӕ мӕнмӕ гӕсгӕ тынг хъӕуӕг у. Тынг хъӕуӕг у, уӕлдайдӕр ирон хайады цы студенттӕ ахуыр кӕнынц, уыдоны ӕнӕмӕнгӕй дӕр хъӕуы. Басишвили Венера Николайы чызг. Уым ӕрбацыдтӕн фыццаг. Стӕй раивта Джиоты Ариана Константины чызг. Уый куы райдыдта кусын, уӕд тынг кастис нырыккон домӕндзинӕдтӕм. Уайтагъд сӕндидзын кодта алыгъуызон программӕтӕ, алыгъуызон нӕ хайадты алыгъуызон къордтӕ фӕзынди, ног къордтӕ. Райдыдтам ӕндӕр ӕндӕр хуызон куыст райдыдтам. Кӕмдӕр ӕцӕгӕн цырддӕр темпы, нӕ авналӕнтӕ дӕр фӕуӕрӕхдӕр сты йӕ фӕрцы. Ариана Константиновна чызг у фанат йӕ куысты. Куыд ӕй зӕгъон, афтӕ тынг уарзы йӕ куыст ӕмӕ дзы тынг архайдта, цӕмӕй йӕ ратӕдзӕнтӕ ӕмӕ йӕ нысаниуӕг дӕр фӕбӕрзонддӕр уа адӕмы хсӕн ӕмӕ ахуыргӕнджыты, ахуыргӕнинӕгты хсӕн дӕр. Уӕдӕ нӕм интеллектуалон къостытӕ нӕ фӕзынд. Ома тынг бирӕ ногдзинӕдтӕ фӕзынди нӕ куысты. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, нӕ ном дӕр Мӕм афтӕ кӕсы, мӕ галуаны цы удварн и, уый афтӕ ӕнцонӕй саразӕн нӕу. Махӕн нӕ хӕс у мӕ сывӕллон галуанмӕ куы рбахиза. Тыххӕй йӕ не рбакӕнджынӕ галуанмӕ. Иу хаттӕй гӕнӕн не рбацӕуа, дыууӕ хатты. Уымӕй фӕстӕмӕ нал ӕрбасӕвджени. Нӕмӕнгӕй ахуыргӕнӕгмӕ скъоладзау афтӕ иумиагӕй ӕмкуыст куы нӕ кӕной, уӕд сӕ хъуыддаг насӕвджени. Сфӕлдыстад баххуыс кӕны адӕймагӕн йӕхи хуыздӕр бамбарын, йӕхи хуыздӕр базонын. Махмӕ сывӕллон куы рбасӕвӕд, мах бар дӕттӕм мӕ иу цалдӕр ранмӕ дӕр ссӕуӕм. Мӕ мах зӕрдӕмӕ тынг сӕмбӕлд, абон иу ранмӕ куы басӕвсом, иннӕ ранмӕ, цӕмӕй йӕхи ссара. Ӕмӕ йӕ удӕн йӕхицӕн ӕхсызгондӕр цы у, ахӕм, ахӕм хъуыддаг равзара. Сфӕлдыстад мӕмӕ дӕр мӕхимӕ дӕр афтӕ кӕсы, ӕз дӕр сфӕлдыстадмӕ тынг ӕмхиц дӕн. Ӕмӕ нӕ кусӕг голоммӕ ичи куы бахизы кусынмӕ, мӕ сфӕлдыстадӕй хайджын куы нӕ вӕмбойда, уӕд нӕм нӕ баззайӕн байдаа. Уый тыххӕй мӕм алы бон дӕхӕдӕг дӕр цыдӕр хъуамӕ мысай, мӕ цыдӕр цыдӕр хъуамӕ агурай куысты мидӕг. Махмӕ ирон скъолайы программӕтӕ конд сты сӕттӕйӕ сын сӕ дӕттынц. Махмӕ программӕ дӕр ахуыргӕнӕг фыссы йӕхӕдӕг. Мӕ творческий поиск схонынц, уый мидӕг куы нӕ уа ӕхсӕвӕй-бонӕй ахуыргӕнӕг галуаны кусӕг, уӕд ницӕй тыххӕй галуаны нӕ баззайджени. Галуаны архайынц минӕй фылдӕр сывӕллоны. Кусы дзы фондз хайады ӕмӕ дзы алкӕцыйы дӕр ис йӕхи здӕхӕнтӕ. Хан цыдӕриддӕр мадзӕлттӕ фӕцӕуы аивадон хаххыл, уыцы мадзӕлттӕ алыхатт дӕр фӕисын хайад, куыд режиссер, афтӕ. Бирӕ мадзӕлттӕн дзы сӕ сценаритӕ иуылдӕр мӕхи фыст вӕййынц. Суанг зарӕг-иу зарджыты равзарын дӕр мӕнмӕ хауын байдайы, ӕмдзӕвгӕты равзарын дӕр, бирӕ хатт мӕхи зарджытӕ дӕр дзы бакӕнын. Ома сценари нӕхъӕнӕй баст вӕййы мӕхиуыл. Афтӕ ногазон бӕрӕгбонтӕ куы рцӕуын байдайынц, мӕнӕ мадыл баст уалдзӕджы бӕрӕгбонтӕ куы рцӕуынц. Сывӕллӕттимӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕз нӕ фӕкусын ӕрмӕст. Ис нӕм театралон къорд. Тынг дзӕбӕх ӕнтыстытӕ йын ацтӕккӕ нӕм кусы Хуыгаты Альбина Хаджумары чызг. Нӕ зынгӕ актрисӕ, нӕ театры актрисӕ. Фарон ацыдысты Дзӕуджыхъӕумӕ, фыццаг бынат ӕрхастой, уый размӕ дӕр фыццаг бынат ӕрхастой, ома сын дзӕбӕх ӕнтыстытӕ и. Кафтытыл бакусы нӕ хореограф. Хореографтӕ дыууӕйӕ нӕм кусынц, Хуыгаты Олеся Леониды чызг ӕмӕ Мамытаты Дзерассӕ Иваны чызг. Мӕнмӕ фӕхауы арфӕйы ныхӕстӕ, мӕнмӕ фӕхауынц зарджытӕ, зарджытыл ӕз бакусын, ӕмӕ нын ӕмткӕй скъобор кӕнӕм нӕ куыст, ӕмӕ нын разынын байдайы рӕсугъд мадзалы хуызы. Раздӕры сывӕллӕттимӕ, чи зоны, ӕнцондӕр уыдис, уымӕн ӕмӕ сӕ авналӕнтӕ цыбырдӕр уыдысты. Ацы тӕккӕ сын уавӕртӕ фылдӕр и ӕмӕ хуыздӕр и. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ ныртӕккӕ ахуыргӕнӕг йӕхиуыл куы куса ӕмӕ нырыккон домӕнтимӕ йӕ куыст куы бӕтта, уӕд нырыккон фӕсивӕдимӕ ӕнцондӕрӕй уадздзӕни ӕвзаг дӕр ӕмӕ йӕм хъусгӕ дӕр хуыздӕр кӕндзысты. Раздӕр сӕ куыд уарзтам, ныртӕккӕ дӕр сӕ афтӕ уарзӕм. Ӕмӕ раздӕр дӕр нӕ ахуыргӕнджытӕй сывӕллӕттимӕ дзӕбӕх чи куыста, уый ныртӕккӕ дӕр дзӕбӕх кусы. Чи зоны, йӕ куыстмӕ ӕндӕр цӕст акастис мӕ ныридӕгӕн домӕнтыл мӕ бос цӕуы йӕ куыст ӕмӕ йӕ сывӕллӕттӕ хуыздӕр ӕмбарынц. Ног къордтӕ ма нӕм ис ирон националон инструменттыл цӕгъдынӕй: домра, хъисфӕндыр, догъадӕстӕнон фӕндыр. Нӕ ахуыргӕнджытӕ сты бынтон ӕвзонг лӕппутӕ, Гаглойтӕ сты дыууӕ ӕфсымӕры Гӕмӕт ӕмӕ Алан, ӕмӕ сӕм сывӕллӕттӕ тынг хорз цӕуынц, сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы ӕмӕ уый тынг ӕхсызгон хабар у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ныридӕгӕн хайад фӕисынц нӕ мадзӕлтты, мӕнӕ фӕстаг хатт Къостайы мадзал куы арӕзтам, Къостайы гуырӕн бонӕн, уӕддӕр райстой хайад. Галуанмӕ ӕз ӕрбацыдтӕн 2006 азы. Ӕрбацыдтӕн Гогроз Нӕгозрозмӕ. Нӕгозы омвӕй тынг бирӕ куыст. Ӕрбаййӕфтон джы нӕ кабинеты сӕлдӕр адӕймагы. Тынг хъарм атмосферӕджы уыдис. Ӕмӕ нын куыст дӕр бирӕ уыди, мӕ махмӕ афтӕ никуы уыди. Мӕнӕй дӕ куыст, уый мӕ куыст у, мах иуылдӕр иумӕ фӕкусӕм, алчидӕр нӕ кӕрӕдзийы къухмӕ, кӕрӕдзийы къухӕй уый бойдонон куыст дӕр, сывӕллӕттимӕ дӕр куыстон, сценаритӕм сымбӕлд-иу сӕ костюмтӕ. Уым хореографический коллективӕн хицӕнӕй, театральный кружокӕн хицӕнӕй, вокальный группӕйӕн хицӕнӕй. Махӕн отдел декоративно-прикладного творчества, мӕнӕн ис бисероплетение, умелые руки, вязание, кройка и шитье, мягкая игрушка. Куыд гыццылдӕрӕй хуыздӕр фӕсӕнч, фӕлӕ стӕй бӕтчыгӕн сын ахуырӕн дӕр фылдӕр рӕстӕг хъӕуы. Мӕ цӕсыт фӕкъаддӕр вӕййы. Бӕргӕ мӕ фӕндид уфтӕ. Хистӕр дӕр коры сывӕллӕттӕн боргӕ дӕр кусӕмӕ боруй сорозынчӕ ӕви. Куы рбахсыдтӕн, уӕд мӕм нӕуӕгӕй уыди ахуыргӕнинӕгтӕ иу джабун кусӕгъом немӕ горӕты зындгонд моделеру Джиоты Модина, ай уыди мӕ фыццаг ахуыргӕнинӕгтӕй сӕ иу. Мӕ мад тынг фӕндид, фӕлӕ ӕз дӕр мын джухзӕн куы уаид. Ис нӕм сывӕллӕттӕ, фӕамонӕм сын, нӕма бирӕ хатт вӕййӕм бойдомӕ, мӕнӕ хъазӕнтӕ фӕхуыйынц, мӕ уже къухӕй сахуыр вӕййынц кусынмӕ, стӕй уже хуыйын фенчондӕр вӕййӕм бойдо. Нормально хъуамӕ базоной къухӕй хуыйын, нӕмӕнгӕй къухӕй сужинимор хуыйын хъуамӕ базоной. Мӕ сын стӕй цъусгай машинкӕйыл дӕр амонӕм цъусгай хуыйын. Хъуамӕ сӕ бафӕдзӕхса, йемӕ куыд ӕрхуыйын хъӕуы, цы кӕм сывӕллӕттӕ сты мӕ мочиджы мошы сфыдбылыз кӕна. Носы цъусгай гӕнӕн и раздӕрӕнтӕ бахуыйын кӕнӕм. Стӕй уже сывӕллон йӕхӕдӕг журы, шы йӕ хъӕуы, шы хъуамӕ бахуыйа. Форумчисы дудонӕй дӕр алчидӕр йӕхицӕн, конечно, не ххуысы ахуыргӕнӕгимӕ иумӕ, фӕлӕ сӕхицӕн уӕлӕ ирын дӕр. Уӕлӕ уыдон сты наглядный къоботӕ, геччелтӕ, оман фӕхуыдтой мӕ сиреневый къобочи, мӕ ученица форунӕй райдыдтам, йӕ иры фӕуд кӕн йӕхицӕн къобохы. Сыппӕрӕм къласы ахуыргӕнинаг уым дӕр нӕу. Мӕнӕ форун ахӕмтӕ исол дӕр уыди. Ирын дӕр та ӕмбырд кӕнын цъусгай. Нӕхи куыстытимӕ нымам, нӕхимӕ галоны равдыстытӕ аразын байдайӕм. Ногазмӕ, стӕм мартмӕ, фыццаг сентябрмӕ, первый июньмӕ мастер-класстӕ дӕр аразын байдайӕм. Ма ма стӕй республикон равдыстыты дӕр райсӕм хайадтӕ. Осӕрды нӕ хореографион къорд уыдысты Питеры фестивалы. Мӕ сын уым банысан кодтой сӕ костюмтӕ, рӕсугъд чиног. Азы мидӕг галуаны сывӕллӕттӕ активон хайад фӕисынц алыхуызон мадзӕлтты, ӕнтыстджынӕй фӕархайынц конкурсты ӕмӕ фестивальты, куыд нӕ республикӕйы, афтӕ уыйӕдтийӕ дӕр ӕмӕ алы хатт дӕр ӕрхӕссынц фыццаг бынӕттӕ. Онлайн-конкурстӕ цӕуы ныв кӕнынӕй. Ӕмӕ дзы нӕ сывӕллӕтты нывтӕ алы хатт дӕр райсынц призон бынӕттӕ, алы хатт дӕр. Уымӕн ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ семӕ кусынц зӕрдӕбынӕй. Тынг зӕрдӕбынӕй. Уыдон цӕмӕй сахуыр рауадзой, уый гӕнӕн нӕй. Ӕнӕз онлайн-конкурстӕй нӕ исын хайад, фӕлӕ мӕ сывӕллӕттӕ мӕнӕ цыдӕриддӕр ам мадзӕлттӕ фӕцӕуы вокалы къордмӕ ми, мӕ дзы цыдӕриддӕр мадзӕлттӕ фӕцӕуы алы ран дӕр барӕсугъд кӕнын байдайӕм нӕ зӕрдӕйы мадзал. Нӕ театралон къорд уыдис Дзӕуджыхъӕуы дыууӕ хатты фестивалы Амыраны рухс хуыйны ӕмӕ дзы ӕрхаста призон бынат, фыццаг бынат дӕр хастам. Стӕй ма нӕ хореографийы къорд афӕдзы ӕрдӕг кусы махмӕ хореограф, нӕ аивадон къухдариуӕггӕнӕг дӕр уый у галуанӕн. Хуыгаты Олеся Леониды чызг. Мӕ бынтон ӕвзонг у йӕ къорд. Фӕлӕ цӕмӕн Питермӕ акодтам, ӕмӕ дзы рхастой фыццаг ӕмӕ дыккаг бынат. Къостайы бон ма банысан кӕнӕм, уый гӕнӕн нӕй. Нӕ мадӕлон ӕвзагы бон ма банысан кӕнӕм, уый гӕнӕн нӕй. Алы хатт дӕр сӕ банысан кӕнӕм. Нывты равӕрд дӕр дзы вӕййы, зарджытӕ дӕр бацӕттӕ кӕнӕм, мадзӕлттӕ дӕр ауадзӕм. Мӕнӕн бынтон ӕрӕджы уыди Къостайы бӕрӕгбонмӕ. Йӕ гуырӕн бонмӕ йын сарӕзтам мадзал, тынг дзӕбӕх ӕмвӕзадыл ацыди. Тынг райгондӕй баззадысты цы кӕсджытӕ, цы сӕхӕдӕг хайадисджытӕ. Дуне, мӕ аргъуан, уарзондзинад, мӕ кувӕндон, уыдон дуне фыдӕбӕстӕ мӕнӕн. Весь мир мой храм, любовь моя святыня, вселенная, отечество мое. В стране орлов и горных туров, где воздух чист, чиста вода, родился мальчик Хатабуров, поэт по имени Коста. Еще не знал окрестный житель, что рядом с ним в ауле нар рожден народный просветитель, несущий в сердце Божий дар. Ног аз хицӕн фарст у дыккаг январӕй суанг ӕртӕ фарастӕм январмӕ нӕ сывӕллӕттӕ ӕртӕ хатты бон февдисынц, фӕкафынц, фӕзарынц нӕ республикӕйы сывӕллӕттӕн. Къордтӕн сӕхи мидӕг дӕр вӕййын байдайы мадзӕлттӕ, конкурстӕ, мини-конкурстӕ ауадзын байдайынц, чи хуыздӕр нынныв кӕндзӕни, цъимо сын раттын байдайы ахуыргӕнӕг. Стӕй нӕуи конкурстӕ дӕр ауадзын байдайӕм сывӕллӕттӕн, группӕты хсӕн, къордты хсӕн дӕр ауадзӕм конкурстӕ. Мӕнӕн ныртӕккӕ цӕттӕ кӕнынц фото конкурс «Любимый город в объективе», афтӕ куыддӕр сын хуыйны. Цыбырты Надежда Суликойы чызгӕй уадзы, ӕмӕ дзы хайад исынц цыдӕриддӕр нӕм скъолатӕ ис, алы ахуыргӕнӕгӕн дӕр йӕ бон у нывтӕ сиса, нӕ уарзон горӕты нывтӕ ӕмӕ ӕрбахӕсса йӕ нывтӕ ардӕм. Мӕн конкурсы хайад райсой. Фарон дӕр нӕм уыди ацы конкурс, тынг хорз ӕмвӕзадыл ацыдис. Мӕнӕ нӕм нывисджытӕ чи, уӕлӕ спутниктӕй чи кусы, фӕдзырдтам сӕм ӕмӕ уыдон уыдысты жюрийы, махӕй ничи уыдис, ӕмӕ сбӕрӕг кодтой фыццаг, дыккаг, ӕртыккаг бынатыл чи ацыди, уыдон. Тагъд уыдзӕнис, выступает учитель, афтӕ хуыйны. Уым дӕр ис бирӕ номинацитӕ, исчи зарӕджы номинаци, исчи аив бакасты номинаци, инструментыл хъазыны номинаци, кафты номинаци. Омон ахуыргӕнджытӕн дӕттӕм фадат, цӕмӕй сӕхи равдисой. Мӕхӕдӕг кӕй фӕуадзын ис звонкие нотки. Апрелы мӕй нӕм уыдзӕнис. Уым дӕр фӕисынц хайад фыццагӕй цыппӕрӕм къласмӕ ахуыргӕнинӕгтӕ. Тынг хорз равдисынц бирӕ хатт сӕхи. Фӕлӕ ацы аз, ацы аз сын бахӕс кодтон ирон зарӕг. Алы скъола дӕр хъуамӕ бацӕттӕ кӕна иу номыр, фӕлӕ хъуамӕ уа ирон зарӕг. Стӕй ма нын вӕййы аргъӕутты дзӕкъул. Уым дӕр фӕисынц хайад фыццагӕй ӕхсӕзӕм къласмӕ ахуыргӕнинӕгтӕ. Ахӕм дзӕбӕх аргъӕуттӕ бацӕттӕ кӕнынц, афтӕ фӕхъазынц. Бирӕ хатт тӕригъӕддаг темӕ вӕййы ӕмӕ дзы фӕкӕлӕг, худӕг куы вӕййы, худӕгӕй амӕлӕм. Ахӕм ӕвӕзадыл арӕзт вӕййынц. Уый дӕр диссаг нӕу, уымӕн ӕмӕ семӕ кусынц профессионалон актертӕ. Мӕнӕ нӕхи театры актертӕ кусынц алы скъолайы дӕр театралон къордты. Мӕ сын тынг диссаджы спектакльтӕ вӕййы тынг. Стӕй ма мӕнӕ нӕ рауагъдонты бал театралон фӕзуаты кӕй фӕуадзӕм, уый. Уый дӕр тынг фӕцӕттӕ кӕнын байдайӕм. Фембырд кӕнӕм скъолатӕн сӕ скъолайы хабӕрттӕ, историон факттӕ, сӕ рауагъдон ӕнтыстыты тыххӕй информаци нын ӕрбахӕссынц ӕмӕ равӕрӕм нӕ парад ӕфтауадзын байдайӕм. Концерт бацӕттӕ кӕнӕм, концертон номертӕ фӕхонӕм нӕ зарӕггӕнджыты, фылдӕр хатт нӕхиуӕтты фале дӕр сӕ ӕрхонӕм. День защиты детей. Уый дӕр ауадзын байдайӕм тынг дзӕбӕх ӕмвӕзадыл. Спектакль дӕр дзы вӕййы, нӕ театралон къорд равдисы спектакль, концертон номертӕ дӕр дзы вӕййы, ерыстӕ дӕр дзы вӕййы. Мӕнӕ парчы бирӕ дзы вӕййы тъӕптӕ. Сывӕллӕттӕ фӕхъазынц, сӕ цӕсгӕмттыл дӕр сын нынныв кӕнынц гримтӕ. Ӕмбалӕй нӕ бӕрӕг, дунеты сывӕллӕтты бон, алы ран хъуысы зарын. Арфӕтӕ, лӕвӕрттӕ, хъазт. Мы сегодня гвоздь программы, главные герои. День защиты всех детей празднуем сегодня. Первый солнечный день лета. Поздравляем всех ребят с этим праздником чудесным, самым лучшим, самым нужным. С Днем защиты детей, с солнечным радостным днем. Пусть теплота матерей деток согреет кругом. И пускай в эту пору, в лучший праздник на свете, станут все без разбора очень счастливы. Ӕз дзы нӕ куыстон, фӕлӕ дзы уыди лагерь. Бахӕсын ӕй кодта министрад ӕмӕ диссаджы ӕртӕ поток дзы уыди. Ӕмӕ сывӕллӕттӕ тынг райгонд уыдысты, тынг. Мӕнӕ дзы кӕй фӕфӕрсын, мӕ вокалы къордмӕ чи цӕуы, уыдонӕй дӕр дзы бирӕтӕ уыдысты. Ӕмӕ сӕ фарстон ӕмӕ тынг райгондӕй баззадысты нӕ галуаны кусджытӕй. Тынг хорз ӕмвӕзадыл ацыди сӕ лагеры куыст. Зарджытӕ, кафтытӕ сын сывӕрдтой. Мӕнӕ ӕз ма дзы ӕрбаййӕфтон, мӕнӕ куы вӕййын закрытие лагеря, нӕ? Фӕстаг хатт сын бӕрӕгбон сарӕзтой, стыр бӕрӕгбон лагермӕ чи цыди, уыдонӕн. Ӕмӕ дзы уыди кафт, уыди спектакльтӕ дзы уыди, афтӕ чысыл спектакльтӕ отрядтӕн. Арфӕйы ныхӕстӕ бацӕттӕ кодта алы къорд дӕр. Тынг дзӕбӕх сын цыдис, тынг. Тынг мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Ӕмӕ уымӕй аразын хатдзӕгтӕ сӕ куыст афтӕ хорз уыди, ӕндӕр сӕ кӕронбӕттӕн дӕр афтӕ дзӕбӕх нӕ рауадаид. Галуаны кӕрты ис планетарий дӕр ӕмӕ уырдӕм дӕр стыр зӕрдӕрайӕ фӕцӕуынц сывӕллӕттӕ. Цалынмӕ хъарм бонтӕ цӕуы, уӕдмӕ ӕз куыд зонын, афтӕмӕй сын арӕзти график. Уыцы графикмӕ гӕсгӕ хонынц скъолаты. Уым дӕр фыццаг къласӕй фӕндзӕм къласы онг. Хистӕр кълӕсты нӕ фендӕвӕцы планетарий. Фӕхуыдтам-иу хистӕр кълӕсты ахуыргӕнинӕгты, фӕлӕ дзы ницы райстой, нал нӕм ӕрбацыдысты. Фӕлӕ фыццагӕй ӕхсӕзӕм, фӕндзӕм, ӕхсӕзӕм къласмӕ сывӕллӕтты фӕхонӕм ӕмӕ сӕ бакӕнӕм ӕмӕ сын равдисынц уым фильм, кино сын равдисын байдайынц стъалытыл, стъалыты цардыл, мультипликацийы код. Ӕмӕ сывӕллӕттӕн амонынц лепкӕимӕ кусын, саразынц персонажтӕ, аргъауы хъайтарты сӕхӕдӕг саразынц, ӕмӕ стӕй сӕ иу исгӕ кӕнын байдайы, иннӕ та змӕлын кӕны. Мӕ афтӕ чысыл мультиктӕ аразынц. Ис ма нӕм къорд лепкӕимӕ, сыгъдӕг афтӕ лепкӕимӕ чи кусы, бынтон чысыл сывӕллӕттӕм цӕуынц. Ис нӕм мӕнӕ форум бакодтой. Форум ӕви дыккаг, ӕртыккаг аз кусы. Мӕ уый ногыл нымад цӕуы. Уым къахайны. Ӕмӕ дзы афтӕ зӕгъӕм, ахуырмӕ цӕуынц цыппараздзыд хъӕбултӕ, цыппарӕй фондзаздзыд, афтӕ цыппар-фондз аз цӕуы ахӕм тынг сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, сабидӕттӕм нал акомынц. Ис нӕм сабат хуыцаубоны скъола. Мира по следам его вам узнавать умею я. И жирафа, и корову, и жука, и воробья. Чьи-то следы петляют около лесных дорог. Это по лесу гуляют на собрасы дикорок. Уыдон дӕр фӕцӕуынц, скъоламӕ чи цӕттӕ кӕны йӕхи, ахӕм сывӕллӕттӕ. Ис ма нӕм къорд сывӕллӕттӕн кусгӕ бонты фӕцӕуынц, райсом 10 сахатыл ӕрбацӕуынц мӕ дыууӕрдӕгмӕ вӕййынц ам. Алыгъуызон зонындзинӕдтӕ сын раттынц, уӕдӕ уырыссаг ӕвзагӕй, уӕдӕ ныв кӕнынӕй, уӕдӕ афтӕ се мбарынад фӕуӕрӕхдӕр уа, мӕнӕ нӕ ӕрдзы хабӕрттӕ сын фӕкӕнынц, фӕхъазынц семӕ. Уымӕ ахӕм ахуыртӕ сын вӕййы, сывӕллӕттӕ не сфӕлмӕцынц, тынг райгондӕй ӕрбалидзынц райсом дӕр ӕмӕ цӕуын дӕр нӕ фӕфӕндын байдайы, афтӕ сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Выглянуло солнышко из-за серых туч, Золотистым зернышком прыгнул первый луч. Скачет по полям, с небом пополам, Песенку веселую напевает нам. Скачет по полям, с небом пополам, Песенку веселую напевает нам. И от этой песенки тает тишина, И с ручьями весело прыгает весна. Уалыты Кристина Автандилы чызг нӕм ацтӕккӕ вокалы къорды ахуыргӕнӕгӕй кусы, мӕ кӕддӕр фондз дӕр бацыди мӕнмӕ. Мӕнмӕ фӕцахуыр кодта, ӕмӕ стӕй музыкӕйы хаххыл ацыд. Нӕ музыкалон ахуыргӕнӕндонмӕ бацыд ахуырмӕ. Ахуыр дзы фӕцис ӕмӕ стӕй рацӕй-рабонимӕ мӕ мӕ фарсмӕ рабадти. Сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны кусджытӕ ӕмӕ сывӕллӕттӕн ис стыр фӕндтӕ фидӕны ӕмӕ сын нӕ зӕрдӕтӕ зӕгъынц ноджы фылдӕр ӕнтыстытӕ. Хъуамӕ дис кӕна дисы мидӕг уа. Галуанмӕ куы рбацӕуа нӕмӕнгӕй сӕлдӕр хъуамӕ фӕдис кӕна. Мӕ та абон сыдӕр, мӕ та сом бынтон ӕндӕр сыдӕр, кӕнӕд нӕ сӕвджини. Абоны фӕсивӕд не сты махсы хуызӕттӕ, уыдыстӕм хуызӕттӕ. Мӕ галуаны ахуыргӕнджытӕ уый хъуамӕ ма рох кӕной. Ме мах нӕ рох кӕнӕм. Ныры рӕстӕджы нӕ сфӕлдыстадӕй кусын нӕй гӕнӕн. Абоны кӕстӕр кӕсы, уый хъуамӕ сӕтта, мах ууыл хъуамӕ ма хъуыды кӕнӕм, фӕлӕ ма абон цы нысан райста. Мах хъуамӕ зонӕм, ацы нысан куы ис, уӕд ын сом кӕм фӕбӕзджени, сомӕй куыд спайда кӕнджен сырды мидӕг.